Já, góð kvöldið, Snorri. Góð kvöldið. Hvað segir þú? Bara skrýt. Herru, þú varst að bæta þig eitthvað hryggilega í dag, eða ekki? Já, já. Að það segir mér allt um því. Ég var að bæta mig í 1500 metra hlaupi og hljóp 3:56.0. Ok, og hvað var mingi bæting? 7 sekundar bæting. Glæsilegt, það stór bæting. Og hvað hérna, í hvað sæti varstu? Ég var í fjóra sæti. Og hvað sæti var búið reitt með meðværi með tíma áður? Ég átti 11. besta árangur. Glæsilegt. Og ertu að keppa eitthvað meira? Ég fer í bólum á morgun. Bólum á morgun. Herru, við erum að halda að fundir vel að gangi rosa vel morgun. Til hamingju með bætinguna. Takk kærlega.